Batuk berdahak tanpa harus minum obat berbahan kimia, pakai ini aja guys. Ini dia kencur. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Ikhtiar dan Doa ya. Pada kesempatan hari ini kita akan bahas mengenai obat tradisional untuk batuk ya, dengan media kencur. Namun sebelum ke caranya, jangan lupa selalu kami ingatkan untuk dukung channel ini ya dengan cara like, comment, dan subscribe, dan nyalakan notifikasinya biar tidak ketinggalan update video terbaru ya. Dan pastinya selalu dukung deh pokoknya, dan tonton video lainnya di channel ini ya, banyak sekali video-video yang insya Allah bermanfaat untuk kesehatan ya. Nah, jadi kita pada hari ini kita akan menggunakan media kencur untuk mengobati batuk berdahak ya. Nah, kencur ini atau rempah-rempahan ini banyak banget khasiatnya ya, terkandung di dalamnya banyak banget zat-zat yang bagus untuk kesehatan tubuh. Di antaranya kandungan propolis ya dalam kencur ini yang berkhasiat untuk batuk dan meredakan peradangan yang menyulitkan perkembangan patogen yang menginfeksi saluran pernapasan ya. Jadi biar lega di pernapasan biasanya setelah makan ini ya. Nah, pasalnya batuk itu merupakan gejala yang timbul ketika terjadi gangguan di saluran pencernaan ya. Jadi suka ada gatal gitu kalau batuk, apalagi yang dahak putih itu. Waduh, gatal banget. Maka dari itu insya Allah dengan media ini batuknya bisa sembuh insya Allah ya. Ini cuma ikhtiar aja, dan tetap semua kesembuhan datangnya dari Tuhan, dan sebelum penggunaannya juga harus berdoa dan yakin ya. Dan ini cuma media aja ya. Nah, batuk tersebut bisa terjadi karena peradangan akibat iritasi tenggorokan ya, maupun infeksi yang menyebabkan pilek atau penyakit pernapasan lainnya. Ada biasanya setelah pilek itu ya kan lendirnya kuning, dan itu biasanya turun ke tenggorokan tuh, dan jadinya kita batuk dan gatal tuh, batuknya susah banget ya. Dan insya Allah pakai ini dengan media kencur ya. Caranya ambil aja sedikit aja ya, segini aja. Segini juga cukup sih biasanya, atau bisa lebih sih sesuai tergantung kebutuhan aja ya. Nah, setelah dicuci, dikupas lah pakai tangan seperti ini ya. Jadi kencur itu kan putih dalamnya seperti ini. Nah, setelah kulitnya semua bersih dan putih, bisa kalian langsung kremus aja ya, kalian kunyah. Nah, setelah kunyah diminum sama air hangat dan tunggu beberapa saat, insya Allah akan terjadi serasa hangat di dada ya, dan itu udah mulai berefek dari kencur ini. Minum ini selama sehari 2 kali ya aturannya, dan sesuaikan aja sama kebutuhan kalian, tapi jangan terlalu berlebihan ya, karena apapun yang berlebihan terlalu ini ya bahaya nantinya. Cukup segini aja sih kalau saya biasanya. Nah, jadi kalau malam-malam umpamanya tiba-tiba batuk dan mau ke apotek jauh gitu, pakai ini aja langsung ya. Cari ke dapur banyak kok biasanya, kalau di dapur ada ini. Oke, itu aja penjelasan dari video ini mengenai manfaat dari kencur untuk mengobati batuk pilek, terutama batuk berdahak ya, yang dahaknya putih itu. Nah, bisa dengan cara ini, atau cara lain juga bisa sih selain dikunyah. Kalian bisa digeprek aja ini ya, beberapa ini, cuma harus agak banyak kalau diseduh di air panas ya. Digeprek aja sampai airnya agak keluar. Nah, tentunya cuci bersih dulu ya, dan diseduh di air panas dan tunggu agak hangat lalu minum ya. Nah, itu cara tradisional yang biasa kita bisa gunakan bahan seadanya di dapur ya untuk mengobati batuknya. Oke, mungkin video kali ini sekian dulu ya. Jangan lupa juga kalian tonton video lainnya di channel ini, banyak banget video-video bermanfaat lainnya. Semoga sehat, sembuh batuknya ya, dan sampai ketemu di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.